kampta, karavanımızda son zamanların viral olan tatlısı spoonful yapacağız. İlk olarak muhallebisini yapmakla başladık işe. Muhallebisi için 1 litre süt, 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişasta, 1 çay bardağı kadar şeker, 2 tane yumurta sarısı, kaynadıktan sonra içerisine eklemek için 1 paket vanilin ve son olarak da muhallebi soğuduktan sonra içerisine karıştırılacak olan sıvı krema olması gerekiyor. Biz şimdilik muhallebimizi yapmaya Yeah, I'm başlayalım. about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows,